Евзаш йоцу Нохчийчоь Ӏилмана а, талламана а экспедици Делан пурбанна ца тосучу хенахь Галанчиже яха новкъа елира. Ӏаьнан юкъерчу чиллан бутт ламанца лела хан йолуш бацахь а, Ӏемина ваьлларг сацо хала долу-кх баккхийчара. Цунна дайна цӀийх доьлларг диц ца луш, атта боцу некъ эцна хьаладахара тхо. Аьккхара догӀу хи а, Нашхара догӀу гих а вовшахкхетачу меттигехь аьчка тӀай ду тиллина совет заманахь дуьйна. Цу тӀехь соцуш Ӏадат ду тхан, кхидӀа бан безачу некъан жамӀ деш. Тобанан декъашхой вовшийн бистхуьлуш хетарг а волуш хӀума дира. Дуьххьал баьхкинарш а бара, кхузарчу Ӏаламатех цецбуьйлуш, леррина терго еш. Тахана хӀара Къосам, Ӏалихан хӀорш баьхкина вайца, Дела реза хуьлда кхарна. Иштта меттиг еша кхунах самукъадолуш, вай дийцарехь хила ца хилла кхузахь. Тахана хӀорш баьхкина кхуьш. ТӀаккха хӀинца шу кху меттиг буха а совцуш, тхо Дала мукъалахь хьаладевр ду. Тхайн болх беш дӀадуьйлур ду. Тхо хьадахка Ӏелуш хилахь шуьга хоуьйтур ду, дӀадевр ду шу. Терхи, хила дехьа ерг Терхи ю, ялхара общество чу йогӀуш меттигаш. Дехьа Боьнчий, Гурчий, Терхи, Вийлахий, Жоьнчий, Ялхарий, Тоьлий бохуш, иштта ялхара чу йогӀуш ерш хилла уьш. Кху сехьа ерг Нашха ю. Тахана хӀокху арара Нашхахь ду вай. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу вай, вай бусалбанаш долуш. ХӀара Делан Ӏаламат, Дала кхоьллина Ӏаламат йолуш хиларна вай Далла хастам бу вай, ийман чохь долуш лекха волуш Дала кхоьллина, Далла хастам барца, тахана хӀокху Нашха хьаладаьхкина ду вай. Баккъалла а хӀара тамашийна Ӏаламат хилла, суна цкъа а дайна дацара, хӀара телевизор чохь гуш долу хӀума, иштта гуш долу хӀума шатайпа хилла, кхузахь долуш долу хӀума, баккъалла бакъдолуш чӀогӀа Ӏаламат хилла хӀара. Суна дуккха а арара мехкашкахь а хӀара лаьмнаш, хӀара хӀуманаш дукха да а дайнера. Ну, вай лаьмнашка а кхочуш, вай мехке а кхочуш хӀума дац, хӀунда аьлча дуккха а вай дай Ӏийна меттигаш ю ерш, веза хилла волчу Дала тӀаьхьа тӀебогӀуш болуш болу, тӀекхуьуш долчу Ӏуьйранаш а, вай дай баьхна йолу меттигаш кхиорехь а, денъярехь а, кхарна доладарехь а, массарна а ийман, кхетам веза хилла волчу Дала лойла. Тахана цхьана наха дӀа а хӀиттина, дола а деш лелош хилча, оцу нехан хам бан а безара аьлла хета суна. Веза хилла волу Дала шу хам бан а тхуна хьекъал, кхетам лойла. Цхьайолчу машенашка ца лало некъаш дукха ду ламанца, и хууш, адам шина декъе декъадала дийзира. Цхьаберш лахахь буьсуш, вуьш хьаланехьа бахара. Воккхачу стагана Ӏаса накъост ма-хиллара, могуш адаман ламанца лела когел дика накъост карийна вац цкъачунна. Лууче дӀа а вуьгу, ца луург меттах ца хьаво. И хууш, тобанан тача Терхи хьалаяхара. Иштта гой хьуна, ши майда. Долу дезаш ду кху, иштта дӀадоьду долу дезаш. ТӀаккха уже шоссе бу, юьстине де нисбан. Цхьана хенахь Галайн кӀоштахь 144 котар хилла ю, жима а, йоккха а, 84 эзар сов гектар меттиган тӀехь. ХӀинцачул а 79 шо хьалха охьалаьхкинчу адамана хӀинца а хӀокху лаьмнаш кхобу тезет ерзаза ю. Сила болчу мехкан тийналла йохош тхо бен дацара. Хьалба аьлла юьхьарлаьцна некъ Ялхара мохк бу. Иза гихь схьадолучу хьостанан аьрру агӀорахь Ӏуьллу Ялхархи олучу чӀожачуьра меттиг ю. Ялхарх кхоллаяларан терахь билггал хууш дац. Цхьанхьа юкъара бӀешераш аьлла яздина ду, 11-гӀий, 12-гӀий. Ткъа мел чӀогӀа а 15-гӀа бӀешарел тӀех ца долу. Цу мехкан доза хӀоттало къилбехьа аьккхашца а, къилба-малхбалехьа нашхийца а, малхбузехьа орстхошца а, къилба-малхбузехьа галайшца а, къилбаседехьа балошца а. Ялхара чу йогӀуш хиллачу котарийн цӀераш хӀинца а йисна ю, нах бехаш яцахь а. Масала, ТерхӀий, ВийлагӀа, ДжоьнчӀа, Ялхар-Басар, БоьнчӀа, Хьавхар-Ялхар, Тоьла, Гурачу, Къеган-Юха, Гелийчу, Ӏамкъар, Кхоьрга, Лалийчу, Йоккха Ӏаьрбал, Жима Ӏаьрбал, МагӀалтӀе, иштта кхидӀа а. Жима хан бӀаьстенга а ластийтина, арахь мала ма-йиллина кхузара шертах лаьцна паргӀатех дуьйцур ду вай программа а йоккхуш. Амма хӀинца хьош болу некъ аччех бац. Цхьанхьа хьахийна доцу тарх тӀехь сурт карийна аьлла, и долу меттиг талла хьаладоьлху. Голлалц лайлахь хьалаэха а, гихь беза мохь текхо а оьшурий те аьлла хаттар кхоллур ду шена чохь йовхонехь диван тӀехь Ӏуьллучун. Амма хьала а вахана бӀаьргашна деллачу суьрте диллича, хӀинццалц схьа яьккхинарг хан ца хетаче воккху, оццул хаза бу Ялхара мохк. Хала дуй, хезаш цхьа жима? Хали? ХӀокху. Хала-м ца хаьа суна, хаза-м ду. Хаза-м ду. Вай хӀун до? ХӀара халонаш преодолевать йиш ца хезаш. ХӀо санна долу халчу хӀуманна кхоьллина ма ду вай. Дала мукъалахь. Да. Хаза ду. Хьажа, тен мех ду и. ХӀара Ӏалам газа, кху тӀера, кху тӀе хьалаваьлла, кху тӀера чу бӀаьрг тоьхна, хӀара сурт газа дукха нах бу-кх. Далла дуьхьал дӀабахана а бу, гӀур долуш а бу. АлхьамдулиллахӀ, хаза меттиг ю-кх хӀара. Уггар хала дерриг ТерхӀе хьалавахар ду. Цул тӀаьхьа Ялхара хьалайоьдуш шиъ ламанан тача ю, цхьаъ Миндар-Юхера, Деланийн муьрера, Килсан аьрру агӀорахь гола тухуш, ЧӀожачухула ДжоьнчӀа олучу юьрта кхочу. Ткъа важа тача Тархашна юххехула Ӏаьржа Ӏоман дукъ тӀе хьалайоьду. 1-2 километр некъ бича, Ялхарна малхбузехьа аьрру агӀор ДжоьнчӀа олучу юьртан саьлнаш гучуевлира тхуна. Кхузахь баьхначу наха дийцарехь, ДжоьнчӀахь эзар уьстагӀ чу тарбелча а гур боцуш, оццул кӀорга хьех йолуш ду. Ткъа иза Ӏаьнхана мала ца лахь цкъачунна тӀеоьдийла дихкина ю. Дитташ цхьана метр герга лайно хьулдина го вайна. Тхуна баьхьа агӀор Ӏуьллучу Лалийчохь вовшийн цхьаьна йоьзна йоккха хьехан комплекс ю олуш ду. ТӀейогӀучу ханна иза а тидаме эцна вай, цуьнан а хир ю шен цхьа программа, Дала мукъалахь. Ялхара шена чохь йоккха исбаьхьалла а, лаьмнийн цанаш, тарханаш чухчаръеш, хьехан дукхалла а йолуш мохк бу. Церан билггал терахь хууш дац. Ткъа кхин цхьа исбаьхьалла а йовзийта лаьара суна. Аьккхара догӀу гих а, Ялхара догӀу аьхка а вовшахкхета меттиг ю кхузахь. Цу шина хи тӀехь 20-х сов чухчарий ю. 2-3 метр тӀера хьала уггар лекхарниг 20 метр йолуш. Мел хаза хир дара кхузахь аьхка, Ӏаьнан тӀаьхьа цхьаьна сел дог ойуш долу. ХӀаваъ дийца а ца оьшу, Ӏайгашца цхьаьна даа мегар долуш цӀена ду. Жимма хьаланехьа некъ бина, тхаьш Ӏалашо лаьцначу меттигна тӀекхечира тхо. Вай тахана терхи даьхкина ТерхӀа ду. ТерхӀа-МетӀовлах чохь ю вай. Цхьа некъа тача ю кхуза хьалхалера гуттар шира, Ялхара дӀайоьдуш йолу. Иштта цу некъа тачица хьаладовла ду вай. ТӀаккха довлар Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, Франци Ӏаш волу вай цхьана накъосто, Вай стохка 190-хье, 17-чу шеран 190-хье вай яьккхина передача гина цара кху Терхьехь яьккхина йолу. И передача а гина, тӀаккха цигара иштта. Цу чохь и догӀу, йоккха Терхьехь кхечахьа цкъачунна карийна доцуш долу. Иштта наскальный рисункаш олу царах, басарца дехкина и сурташ ду. ТӀаккха и сурташ, и наскальный башня, и догӀу, и Селинга, и кхин ерг вай уьш яьккхина передача, царал лаьцна яьккхина передача шена гича, цо зӀене а ваьлла, иштта цхьа 700-800 метр аса вукхарна тӀера иштта аса ломца дӀадахча кхин цхьа меттиг ю шена цигахь диллина шиъ-кхоъ басарца диллина сурт долуш, аьлла, иштта цхьа хӀума дийцинера. Декабрь баттахь кхузза даьхкара, иштта тара меттиг хьа ца караеш. КхоалгӀа даьхкича кара а йина, хиллера кхузахь. ХӀинца тахана иштта яра меттиг, камера тӀе а яьккхина, иштта вай махкахошна дӀайовзийтар яра-кх аьлла, и Ӏалашо йолуш даьхкина ду. ТӀаккха кху Терхьера, хӀара Терхье вай цӀера дале иттех доьзал бехаш меттиг хилла. ТӀаккха шорта масех гӀалани, шорта саькли херцарш ю аса лахахь. ТӀаккха шорта маьлхкешнаш ду. Кху Терхьера ялхара дӀабоьду шиъ некъ хилла хьалха заманчохь, шиъ некъ тача. Цхьаъ лаххула доьшуш ду, и дӀогара и святилище йолуш лаххула чу а буссий, жоьнча дӀабоьдуш. ХӀара кхуза нисса Тарх-Шукъ олу хьала а болий, дукъ тӀе хьалабовлий, дукъ тӀе хьалабаьлча, нисса дӀа ялхара Гелийчу, жоьнча, тӀаккха аьтта агӀор дӀавахча, БургӀалан цу агӀор Шалажи дӀавахалуш иштта некъ тача хилла. Кху некъ тача йистехьа, хӀинца кханен хӀара сурт ду вайн, йоккхаза йоккха пена тӀехь диллина долу лахахь кхин цхьаъ ду. И догӀу французский хуьлуш хилла долу и зезаг, лилия олуш долу, и зезаг санна диллина ду эцу цхьа сурт. ХӀара хьагарехьа иштта адам хьесапехь диллина сурт ду, хӀара санна долу сурташ вайн кхин а гина, йоккха кепара басарца диллинарг карийна дацара вайн. И догӀу мацӀарахь кешнашкахь цхьана чурт тӀехь иштта ву биттеш диллина сурт ду. ТӀаккха хӀинца меттиг дехьа кхин цхьаъ доккха чурт ду карийна, хӀинца хьала а девлла, цигахь а кхин болх бийр бу вай. Цу чурт тӀехь иштта ши хӀуьтту дӀа ца дахийтина, виллина таг, адам хьесапехь таг диллина сурт ду цигахь. Тахана ларадахь, тахана ца ларадахь, юха шоьтан дийнахь даьхкина Дала мукъ лахь, вийлха кхочур ду вай. ХӀинца тахана вай цхьаболу махкахой, махках бевлла, иштта Европехула шайна рицкъан дӀасабевлла Ӏаш балахь, и чувство патриотизма йолуш нах бу царна юкъахь дуккха, Дела реза хуьйла ала лаьа суна. Цигара хьан маситтаммо тоьхна телефон. ХӀара ерг, кхин ерг, иштта эццигахь и ю шуна, эццигахь и ю хаьий шуна олий. И догӀу хьалха кху лаьмнашкахула лелла болу и морковина валахь, виноградо валахь, хӀинца и сарш дохуш лелла пальмина валахь. ТӀаккха иштта хӀара меттигаш йовза а йоцуш, цхьана заманчохь кху цӀийнан хӀара меттигаш йовзуш болу вайнаха иштта цхьацца гӀо а деш, хӀинца как вновь выявленные йоьлхуш, стохка хьакарийна, хӀинца тхан Аргунский музей-заповедник белхалоша иштта тхан талламхойн тобанна карийна, 200 герга исторический памятник ю. Иштта Дала мукъ лахь хӀинца тӀехь бан безаш болу болх бина, кехаш кечдина царна, уьш вай реестр памятников республики юкъайохуьйтур ю. Вай даккхийде, махкахь хилла а ца Ӏаш, махкал арахьа Ӏачу нохчаша дуккха дакъа лацара. Галайн-ЧӀожера а, Нашхара а, Ялхармахкара а цхьацца зил йозанаш тӀехь долу чарташ, тарханаш, гӀаланаш а, тхо кхачанза йисина меттигаш а билгалъярехь зӀене буьйлуш. И санна йолу жигаралло гӀо до къоман дерриг Ӏалашдарехь а, и вешан мехкан тептарш тӀеяздарехь а. И тайпа кхаъ кхаьчна, кхин цхьа метте хьалдаха юьхьар а диллина, дехьадевлира тхо. Вай хӀинца цхьа ах сахьт хьалха эцу Терхье йолчуьра хьала а девлла йоккха, Ялхара дӀадоьдуш долу дукъ тӀехь лаьтташ ду хӀара, хьалхалера шира, хьалхалера заманчохь хилла йолу шира некъа тачана тӀехь. ХӀокху меттигахь хьалха даьхкича, 31-чу декабрехь даьхкича чурт карийнера вайн кхузахь. ХӀара цхьа гуттар хьалха заманчохь адам дӀадоьллина чурт долчух тера ду хӀара, хӀунда аьлча тӀехьа боьттина тӀулг а, оцо, до тӀийстахь, цхьа ши чурт, кхо каш ду-кх, иштта царах тера сурт ду кхузахь дерг. Ну, делахь йоккха чурт тӀехь хӀара ша инсан метр 80 лекха а долуш, цхьа 75 сантиметр шуьйра а долуш, цхьа 35 сантиметр тома а долуш ду хӀара. Кху тӀехь хӀинца адам хьесапехь диллина сурт ду. Эцу лахахь вай тарх тӀехь карийна басарца диллина сурт санна сурт ду хӀара. Адам санна иштта куьйгаш, когаш дӀа ца бахийтина, корта дегӀ долуш. ХӀара и тӀехь оцу кепара диллина сурт хилар ву хӀара, вуно хьалха шира заманчохь хилла лелла болх болчух тера ду хӀара. ТӀаккха хӀинца вай цхьа накъост, Дела реза хуьлда оцу вай накъост, Европера а, кхечара а цхьацца ма телефон тоца, кел-кел эццигахь и ду шуна олий, иштта и хаамаш беш, иштта вай и вновь выявленные объекты Аргунский историко-архитектурно-природный музей-заповедник, цу юкъера, цу юкъа йогӀуш йолу. ХӀора де дийна мел долу алсам йолуш ю. ХӀара чурт карийна, иштта кхузахь тхо хилла аьлча, цхьа накъост телефон тоьхна, иза жима волчу хенахь кхуза дегӀаца Ӏийна хилла, я меттигаш йовзуш хилла цунна. Цо элира, иштта дукха хьала а девлла, ахьа хӀара цхьаъ и, кӀезиг Гелийчуьра хьалаваьлча цхьаъ и, Ялхарара хьалаваьлча цхьаъ и, хӀинца и дӀо хьагуш берг Балвалам бу, Бурлам олу цунах. Иштта цу агӀор дӀавахча кхин цхьаъ ду бах, хӀара санна чурт. Иштта тӀаьхьа дехкина сурт хӀума а йолуш, иштта доккха кепара йоккха барамехь. Ткъа хӀорш цхьа а шеко йоцуш исторический памятникаш ю. ТӀаккха хӀорш вай реестр юкъахь хилла яц, хӀорш юьяц хиъна яц хӀинца, иштта хӀара санна еш, эцна вайн карийна долу наскальный рисункаш, иштта бахьана долуш де дийна мел дела категория вновь выявленных пополняться деш йоьдуш ю вай. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа хӀума ду тахана, Ӏалашо муха яра аьлча, эццара хьала а девлла, иштта аса тӀехула дӀа вийлах чу дисна дагахь хиллера, а меттиг чу тоьхна ло доккха хилар бахьана долуш, аса лоно хьема би вай цигахь, тӀаккха цхьана цига даккха кхуьур дац вай. ХӀинца жимма аса дукха тӀехула дӀа а вахана, аьтта агӀор чу воьссина Ӏам бу цигахь. Озер бу. Иза кхуза Ӏийначу нахана бовзуш бара, тӀаккха аса Google карта чохь хьаьжча болуш бу и. Кху наха а бух боцу Ӏам олуш кхуза Ӏийна болчу. Дика гӀеххьачул размераш йолуш Ӏам бу-кх и, Дала мукъ лахь, цу тӀе а дахана цигахь болх бийр бу вай. ТӀаккха де дийна мел долу алсам йолуш ю-кх вай исторический памятникаш, дахана хӀинца цига а дахана, юха ахь ца гӀахь, кхин хӀума дан кхуьур дац, буьйса йоккхийла дац кхузахь. Дала мукъ лахь, иштта юха кхин цхьана дийнахь даьхкина отдельно дийнахь вийлах хьала а девлла, цигара хӀара материал гӀош долуш хӀума дийр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Талланза йисина хьехаш дукха ю Ялхар-махкахь. Маьлхан керсталлин оьмарера схьа керста динехь килсан тӀе кхаччалц яра иша. Ткъа уьш талла а, даьӀахкан анализаш яха а Ӏилманчаш оьшура вайна, хӀора тӀулг а, хӀора маьлхан каш а билгалдаккха. Уьш йолу меттиг дӀайийца. Экспедицин декъашхой болуш бу, кхидӀа дан дезар куьйге эцчхьана. Кхузахь цхьа Ӏам бу аьлла, иштта дуьйцуш хезна, цхьа озеро тӀе кхача. Кхуза хьакхеча вай, чу дисна жима хало ду, хан ца хиларна, чу а ца доьшина, собар деш ду. Цу тӀехь ша бина, тӀаккха иштта дӀогара хьагуш, дехьа йолча чӀогӀа хаза кхоъ хьех ю, и ши хьеха чоьхьа волу неӀар са йиъ совнаха чӀогӀа хаза кечйина ю. Цига хӀинца тӀедаха, цу тӀехь болх бан хан яц, Дала мукъ лахь, аьхка хӀокху метте юха а дахка ният долуша, меттиг талла долуша, кху тӀехь болх бан безар болуш бу, кхуза Дала мукъ лахь юхадогӀур долуш ду тхо. Массанхьа а кхача са лаьтта, ткъа хенан хӀоттам вайгахьа бац. Ӏаьнхено тӀекхача а, уллера саьлланаш гайта а аьтто ца ло вайна. Вай тешна ду, кху тайпа ламанца лела экспедици мел ю, къоман истори яйна хир яц аьлла. ТӀеван некъ бацахь а, тиллина тӀай дацахь а, мала хи дацахь а, юхабевр болуш бац. И ю бакъволчу къонахчун амал, иза ю нохчалла а. Кхузара девллачий цхьана заманчохь шарахь шозза мехкан кхел хӀуттуш хилла болчу ламанан ерта корта тӀе хьалабина некъ шолгӀачу декъехь шуна гайтар нигатехь ду тхан. Коьртаниг хьажа ма лу шу ца хилчхьана. КхидӀа терго еш Ӏе.